Kalau keluarga Anda batuk dan flu, begini cara melakukan terapinya, dan ini bisa Anda kerjakan di rumah sendiri. Kita melakukan terapinya di area tengkuk, di area belikat sebelah kiri, belikat sebelah kanan, dan area lambung. Ini untuk yang panas. Kalau untuk yang batuk, kita akan fokus di area paru, paru kiri, paru kanan, dan area lambung. Nah, kita melakukan terapinya menggunakan jari seperti ini, ya, kita tempel, kita tekan, lalu kita getarkan seperti ini. Tujuan kita menekan supaya kita bisa membenturkan. Tujuan kita membenturkan supaya terjadi penguraian sumbatan. Dengan sumbatan terurai, darah lancar, nutrisi tersalurkan, oksigen terkirimkan, maka persoalan flu, batuk, dan demam bisa teratasi dengan cara yang alami. Berikutnya di area belikat sebelah kanan.